prsima i vozovi prestali voziti. Mir se uselio. Pokoja ptica na obližnju granu sleti i čim se javi preko sane odleti. A svi zvukovi skrili se preko une. Braćo, danas je juli i to drugi po redu. Samo što svanulo nije. Nema sna. A kao da svi sanjaju u prekosanju i snivaju sutrašnji dan. Dosanjani, doživljeni, zaživljeni. Još malo i svita će doći. Iz daleka i izbliza. Na ostvarenje svoga sna. Doći će na otvaranje svoga sna u prekosanju. I sanjat će dugo, dugo, dugo.